Социальный десант от сотрудничества к возможностям диэни республикатааҕы мэлиттэр уопсастыбаларын тэрээһининэн ыыта сылдьабыт. Манна 11 улуус представителлэрэ, социальнай партнердарбыт кэлэннэр кыттааччылары кытта көрсүһэн, кинилэргэ консультация уонна информация биэрэрдии сыаллаах-соруктаах кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Сүүстэн тахса киһи мустан үлэлии сылдьар. Сүрдээх сытыы олох-дьаһах дьиэнэн хааччыллыы, транспорынан хааччыллыы уонна техническай реабилитациялыыр сириэстибэлэринэн хааччыллыы боппуруостара турдулар. Билигин бу эбиэт кэнниттэн аны хас биирдии киһи бу биһиги социальнай партнердарбытыгар киирэн консультация ылыаҕа, ол кэнниттэн биһиги түмүгү таһаараммыт, инники хайдах үлэлиирбитин торумнаан тарҕаһыахтаахпыт. Бүгүҥҥү тэрээһин онорго үчүгэйдик барда. Элбэх баайы киһи кэлэн бэйэбит видео хоһунан киирэммит туох наадалаахтарбытын барытын сүбэ ыллыбыт. Уонна маннык тэрээһин өссө буоларыгар баҕарабыт өссө кэҥэтэн иһэн онна өссө баҕарыам этэ барыларыгар кытаанах доруобуйаны уонна тус олохторор дьолу саргыны баҕарым. Уровень мероприятия очень ну, прошел на достаточном уровне, очень тепло встретили, хорошо все организовали. Спасибо организаторам, нашим коллегам из общества инвалидов. И очень прекрасное и красивое здание, светло, просторно и комфортно. Всем спасибо. Бүгүн бу социальнай десантҥа кэлэн биһиги Амма улууһа сэттэ киһи буолан кэлэн кытынныбыт. Десант үрдээх үчүгэйдик тэриллибит. Ол курдук бу инвалидтар обществоларын общественнай тэрилтэ салайааччыта Лебедева Ирина Васильевна бу күн бүгүн инвалидтар тустарыгар үлэлии сылдьар бары улахан тэрилтэлэри, бары улахан министерстволары аҕалан манна үрдээх үчүгэй ирэ-хоро бу били этэргэ дылы атах тэпсэн олорон кэпсэтии буолла. Манна бары бу кэлбит улуустар бэйэлэрин анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар байыастар дьиэ кэргэттэрин илдьэ кэлбит. Ол курдук биһиги Амма улууһа оннук үс киһибитин илдьэ кэллибит. Никынан бу бүгүн маны тэрийээччилэргэ барыларыгар биһиги улахан махталбытын тириэрдибит.